Aning karong len de la ingpupi-ak. So, hello everyone, and welcome back to my channel. So, nanglitum kadokave aphan ta ako neli channel along nanglitum aphan nangkelangdun-etji aphan choningri lo. So, video abang non arlo si pangcheng pon rong lo jo. Non netum sir aphan kangthumdunpo pulo. So, pini sir so last day school lo, anparke vacation lo mati di. So, lasi pini la last day lo. Si la ningthum dam lang. Hello. So, non netum gari along nangchethap-etlo, lapen non sir aphan kangthum dampo pulo. Oh, rin rin, nake rin rin lo di, Angkur? Rin rin lo di ba? Oh, la sunroof ingpu-ang lo yo. Dak kelang pi-an di, arvi amu kelang ponji pi-an lo la ya. Wow, di. Aning karong len de la ingpupi-ak ma hedi. So, non sir so atum school kelelo, lasi non atum school kelelo, lasi non laphan ingthum dam lang pulo. So, mo ale ako chetong thu nang, sir so vang ale ako chetong thulo na. Ani sir so aphan kangthum dam isek la Angkur pen apo abangke nangkanghong lo ladak car along si, ne so ke sir so aphan kangthum damlo. Kejui lok lo lake ladak si hedi. Lapen non sir so ta vang-etlo jo. Hong ke arvi ta jangse hedi. Lasi labang ke kelak ong thong class along ka-utpadun ong hedi. So, sangjoi lo labang ke lasi. Nelong nangcharchung joi ya lo. Hong ke ekdom arvi kejang lok lang jo lang ikha. So, non finally itum hem nangle-etlo, lapen arve jangse kedo hedi. Lapen video shoot kori long jalo. So, non latum kejui lok neli paklang ikpo de nanglitum aphan. Hello. Anu velong te juije lata hedi. Lata anu velong juije, non ani vanglo ma hedi, bai nini ekdom hormu kejik loklo. Halatum ta school chuti lo. Sina atum ta, atum pen pen kejui loklo ya. Penap pen ke anke vacation pilo, summer vacation. Hormu ke isi ta keme avelo lahai hedi, sob akchet ano side delo lahai itum ke. Sob blocks. Lui pini dolo ha gari a putla lahai akchet hedi hek lapu. Lahai akchet side delo abang ke. So, hello everyone. Non abang ke arni kangsam apor lo yo, pamo pen ke hedi, lapu lapen mat apor padamlo hedi, lapen video shoot kori dela, lasi non si ako kori thulo. Non abang ke arni kangsam lo, arni kangsam neli lang chinglu-et jat-etlo, sir so aphan ta lang panglu-et jat-et pen ma hedi. Amat labang ke sir so abang ke non si amek jangtan neli paklang ikpo de. Lake non arni kangsam si amek jang flat lo, anke nongve ajo ke lake, nongve ajo mane non ko-an clock lo. 5:30 lo non hedi. So non si amek janglo labang ke, anke man ke lo nangporhi dundelo. Lo porhi apor si amek kejanglo mati di lake, tong tong thurthelo anke. Ke la non abang ke yo, ko-utpat loklo. Lasi arve kejang lok mati di non anke di nangke hong di jami ya, mane jui ta jui jam lok de tile di ekdom arve jangpik mati di inglitpik, la hong chetai ta di inglitpik amatsi room longlo kaita kedo hedi, hem arlo longlo kedo nang. So, hala abang nangko-utpat dun loklo di na. Lasi room along si dolo non ta jo, ekdom arve kejang lok lang mati di. Lasi ning mathalo non abang ke neli han antun nangpo pi-etlo hedi, lasi arjiding klui aphi pen bi-ok kechui pi-etlo, so non bi-ok si tun nangpo, lasi kosonsi ketun ma hedi, la neli nangthan nangche-share pon ikpo, nanglangdun iknoi. De. Non dam ik nangte, chotun chodang ahem an. So ne non paghor nanglut-etlo, lapen paghor nanglut-et pen, chotun chodang ahem nanglut-et pen, han theklonglo, la han thu hedi, ekdom angjok mepik pik an jo chobai de lang tha. Jo ingduk rop, ingduk rop arleng han thu abang hedi. So, la arleng han thu pen, la dali le, dali abang ke ne kecheng si nim dalo. Oh shit, alang nangchipuchom le yo. So, la dali pen han thu si kalang dang tunpo. Anke Lapu ahin abangke hedi, hala musi hedi. Non ke musi apor lo mati di. Non ke musi apor lo, lasi la musi si hedi. So la lotun po ahin ke, yo la sapha la lo gute hedi. Sapha thai lo anke lapu abang do lake lopong. Ladak thermit kecham sibi ponaiji hedi, selamji. Lasi non labang gute alang kachiti bom lo labang hedi. Non la hanthu abang niti dam lap lang ho. Pu ingsek phlak phlak hedi, la ingsek dam lang, jo athu doi lir lar yo. Ang pura angjok sai di lang la gute ta. So ne lati am elang te. Ajo la ingthai yo, mo pen neli nangthai bom mati di, la hanthu abang ekdom angjok pikpik lang hedi, tangsek pen chelo pu di pet pet hedi. Di pet pet po, kirot si, nokek pen, ba chakku pen ta chok ba, ajat pen ta melo hedi. So, la ko nangpaklang thupo ekdom arvo kememe hedi. La pini along pensi van bon, Silveta along pensi van he. Silveta market along pen hedi. Bazar along pensi van. Johnson inglok pet pensi di. Kirot si rot mi si bonai ko. Ibu pipilan. Pakai dong ya. So non gute hanthu ta rot tanglap lo, lapen non abangke lang kejo thulo dak. Koli along si tunpo lo yo. La dali abangke jili si tunpo. Anke ne abangke ok si tunpo. Ok ta aphek si chui pini ke di jili. Kangmoi kali netum pini ke kalangdang si chui pulo. Hodai kangmoi cho-ong. Si pini ke kalangdang si tunpo han ke. So ne abang non ok tunpo pulo dei ho. Lasi ne abangke bi-ok tunpo pulo, bi-ok apthin lapen angphor lahai si tunji hedi. Ladak ipi tunji capsicum, harsun ke-er lapen carrot. Lasi non ne gute ta lahai ta lep lap lang pulo. Lapen kadokave han ta leptang thailo, la-an ke ahu an lo. Lapen labang ke keleptang lo hedi. So non ne lang cham-etpo, lang cham-et si ako ne kelep thupo lahai hedi. Lapen non ne gute ta lahai lep lapo. Pathe o kali kelep hedi, penang nang paphirso ni, paphirso ni hedi. Sonsi lepji pulo. Lapen non thik thailo, ketun ni an chotlo, lasi non ne tunpo pulo. So nangtum nanglangdun iknoi. Lapen non ne la kerehi dang kloklo, anparke dak kopi pima kejok aseng, ketun ni aseng an non tun ikpo. Lasi nanglitum video kejut an nanglangdun iknoi. Lapen la ketun ke hedi, bi-ok angthin, angphor, lapen athu hedi, athu aplang hedi. So lasonsi ketun, aphek tun unde, lapen a-ok keme ta tun unde. So nanglangdun ikbom noi nanglitum. So non laso bi-ok ketun ke hedi, pura dry si ne ketun, mane kecheng uphoi lo he asapso, uphoi si bikoklo ok abang, lapen ladak ne lang pipelo, la pura mena ajangthu pensi hedi, la pura pamenpo pu alo, lasi dry lo, langdundelo lake. Lasi lason angbong angbong alom hedi, uthai dunbomlo dhakkan abang, tin bar lo non pen ne la dhakkan ke uthai hedi, jo lang iknoi, ekdom amena ok menlo langtha, langdunde pin pen lo lake hedi. Lapen ladak ne ajat mosola ta pipe pin lang, ingti tharmi den cholang amo kipi hedi. So non abang ke ne ladak pidunpo harsun hanso ketok tang hedi, la pidunpo pulo. Lapen non si ladak ne birik hedi, birik theni lason thlak dakdak pidunlo, lapen ako gajor ta pidunlo, mane a-ok abang menlo mati di, amatsi lahai abang ta men nangkok, lasi non kejokdunlo lahai. Lapen ladak ne pamo paspuron jok-un tene det, lasi lata jok-un kri lang pi alo hedi, sapso. Lapen la jok-en pen ako ne dak mosola pidunji, lake meat masala. Lapen ako dak pidun thuji red chilli hedi, asap color aphan pi alo hedi. So-e laso birik abang ke. Lapen lake dhania pen jeera powder hedi, la-an cholo mosola pidun ke. Lapen non abang ke ne ladak pidunpo, hala capsicum pen harsun ke-er kelep tangdo mati di. Lahai non pidunpo pulo, jok-un dap ong te lake men lami mati di, lake men konkon si chomi lahai ke. Lasi non ne la gotei ta pidun-etlo, ok abang ke pura men pamelo ladak hedi, pamen pame ni. Lasi non lahai pidun-etlo. Ladak nanglitum soy sauce do te hedi, soy sauce ta pidun me. So ne along soy sauce avedet ta so ahut hedi, amatsi pidundetlo. Soy sauce pidunlo pulote color ta langmesenpo. Lapen ladak pidun thuji hedi gunmoris hedi. La gunmoris muni muthom ladak tok rop rop si pidunpo pi alo hedi, la ok along. Gunmoris pidunlo pulote hedi a-flavor abang asap suri gri a-flavor abang hedi, halaso apot abang chomesen didi. Lasi non ne gunmoris abang tok rop rop si aduk si pidunle hedi. So optional hedi, lake nanglitum pidunde te chok. Pidunlo pulote mane taste abang mesenpo pu ajal hedi, lasi pidun ta chok pi alo. So ne along mo pen ketun bom ahan hedi, non finally men-etlo, men-et pen ne dak serve koripo pulo. Harlung along hedi, harlung kelok along lason han horlo pulote asapso arje langmeche titi mati di. So nanglitum aphan nangpaklang-ikji pi alo, jo langmesen. Lapen capsicum, piyaj, mane harsun ke-er hedi, lahai ke korop rop si chomi mati di, men konkon. Laso korjang tue bi-ok ta chuchit ho jo. La thongphak o, ti tharmit, to harsun so thongphak o, anke la ako tharmit abang tok thunon de. So non labang ke musi abang lo jo. Tok lap lo jo. Ketok tang si bipo pulo hedi. Thak ke dak bi-etlo. Ke lapu pidun ni birik, birik abang tok unde di tok long ke nangcheng dak plak plak di mati di alang. Kru-ang di di abang. Masi labai patok ponpedetlo. Si pu alep si ko di mo an pu tum phrak phrak pu labang ke. Ke dak tharmit kecham abang ke bidun del, tharmit kecham si bidun mati di jo. Anthok ke tete dolang hai padun na. Di. So, ingti abang si bidun chompo ya. Ingti jo lang mana mo. Si ingti abang si bidun chompo. Ai ke hala ingti, ingti, ingti chompo. Chokpo mala. Ke lake lopong lo jo. Lopong birik men pruplung hedi. La dodo mati alo. Mo men thu men thang thu. Ingti bidun lo. Oh, lopong pi alo. Menthu harsun so pipe lang lake tok tang duko. Ha, ong ong bon. Chong lo, ha, ingti lo. Anke ako dak pidun lang harsun so ketok tang. Menthu abang ipi. Menthu pipe abang si chome di, so non netum la bor-et lang gotei ta. Ke bor lo yang ke. So la foil paper pensi di, lapu thu-i cheklo, lo dere sek da prai mati di amatsi. La folding paper pensi di, thu-i cheklo non labang. Oh, gas along pulote ekdom apor nang-o mati di, lasi non labang soka alongsi bonai dampo.